Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq yawqnavluf-anr khofshuif 2024 khof, khofshuif laqkhaq caer-awq laer, yawqghaq yawqnavluf-anr khofshuif arnan heu lafkhoer dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir-or, khof oer 2023 khof dzeur-ir shaw-euq mae. Iqnan-aq, khof yawshuif, arnan yawshuif, bala yawshuif, 2024 khof lafkhoer aqduimaf parya daef davlef-eu baqdanae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Dzeur yaf-eu arkhof 2023 khof lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf muiq-eu arkhof-anr yadaef yajawr yaf taef-a laer noeqtmq ma. Tiqdeuq-aq nar, doer-eu arkhof, maqmuiq-eu arkhof laer, aerkhawf ni, yawqjeq yawqnavluf Aqda Miqyaer nae sheuqbuq sheuqlaw naeqlaf-awr, Aqda Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-awr, Aqda Miqyaer nae sheuqghae bosav naeqlaf-eu baqdanae, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqduimaf maqngaer ni yawkhav khav-aer jaceuq kar-eu laer, nymrshawq aqdui yawqghaq yawqnavluf naeq-aer heulof-aer dawqcawq puq lafkhoer tiq ghaq tirghaq janoeq jasawr geuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf 2024 khof lafkhoer urler-euq baqdanae, khof yawshuif, arkhof yawshuif heu lafkhoer aqduimaf aqjox-aer noeqtmq-awr daef davlef paq nga, aqjox-aer bipyeuf paq nga laer tiq ghaq tirghaq sharnoeq luf taef-a. Aerkhawf ni, yawqghaq yawqnavluf-aq, 2024 khof heu lafkhoer muiqdui dui-eu arkhof, Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof za-eu arkhof pyeuf taef-a laer noeqtmq taef-a. Teumirnae, arkhof yawshuif heu lafkhoer heulof-aer dur mae. Yawf ngaef-aer tiqjeq maqjav siq. Aqgeu jeq garkawv pyeuflar-eu, aqgeu jeq ghaelar-eu tiqjeq maqsiq nya. Aerkhawf, aqduimaf siqnya-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-anr bae anaeq ngae, aqdui ha-euq daefzir, aqdui ha-euq ghawrmawr, aqdui ha-euq saflar, Aqda Miqyaer-anr anaeq ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-anr pov ngae tiqjawr, leqmoeq paw Miqyaer guiqlanq tiqbyan tiqlof za mae. Teumirnae haeq iqnan garkawv kawvma heulof-aer taq-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a. Ardanq yawmuiq-aer baedav lef kar-eu, ardanq yawmuiq-aer baedav lef kar-eu laer garkawv dzan taq-awr nae tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr ghaq yurgeuf mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, iqnan-aq, khof yawshuif arnan tiqnan pyeuf-eu baqdanae, ardanq bae-eu arnan pyeuf-eu baqdanae, aqduimaf khof ardanq bae-eu nan-anr nae aqduimaf yawmuiq paq-aer baedav lef kar-eu laer tiq ghaq tirghaq cawq mawf mir-a de. Teumirnae Jarlif tiqcanr gui ma. Aqduimaf khof yawshuif heu lafkhoer urler ngae tiqjawr, ardanq yawmuiq-aer bae-awr nae davler nyani gharduq aqjox-aer janr nga laer nar, Jarlif heu tsanr mae. Yawqghaq navluf gaq haw mae lawq. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 33 mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 33 heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Nuijeq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq laf taef-a. Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Nuijeq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq laf taef-a laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khof yawshuif lafkhoer nawr Miqyaer-euq guiqlanq za mawf nar, nawr Miqyaer nae bisheuqghae-awr, Miqyaer nae bi cawba-awr, Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof nawr za mawf nar, yawf-awq laer aer ngae tiqjawr, Jarlif heu tsanr lafkhoer kharaer taq-euq jeq-anr aqduimaf caw tae-awr mr ngae, aqduimaf nae noeqtmq-eu lof-aer, aqduimaf loq-eu jeq-anr Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf mae. Jarlif heu tsanr lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq laer aertaq-euq mae. Nuijeq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq laf taef-a. De, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer nuijeq-anr jeqhuq pov laer aertaq maqnga, Miqyaer-anr jeqhuq pov-awq. Nawr kharpov mawf-eu jeq-anr nawr jeqhuq pov laer aertaq maqnga, Miqyaer-anr jeqhuq pov-awq laer aertaq-euq mae. Miqyaer mirkhanq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq yawf-awq laer ngae tiqjawr, Miqyaer-anr naqbaf tif taq-awq, Miqyaer-anr jeqhuq pov-awq laer aermawf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr jeqhuq pov-awq laer aer-eu teu, aqjeq-anr aermawf nga. Miqyaer-anr jeqhuq pov laer nar, aqjeq-anr aermawf nga. Iqnan, khof yawshuif arnan heu lafkhoer aqduimaf Miqyaer-anr bae jeqhuq pov kar-eu, Miqyaer-anr naqbaf tif taq kar-eu aqduimaf, arlawq, le maeq-eu paw. Teumirnae Miqyaer-anr jeqhuq pov-awq laer ngae tiqjawr heulof-aer mawrlar mae. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer aryamq zmq-eu, Miqyaer naeq-aer aryamq zmq-eu mae. Arlawq, yawqnan yawqnavluf aqduimaf uqshawq turlar ngae tiqjawr, Miqyaer naeq-aer aryamq zmq-eu, Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar-eu, arlawq, guiqlanq shar-eu heu-aq, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-anr bae ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui ha loq-eu jeq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer khar pyeufluf-eu jeq, Miqyaer-anr dzawrgaq naeq-awr, Miqyaer-anr bae aernaeq-eu, aqduimaf yawqnan yawqnavluf guiqlanq ya shar mae. Miqyaer-euq Jarlif gui-eu, Miqyaer aqduimaf nae bingaeqcawq-eu, aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr gui ngae tiqjawr Miqyaer aqduimaf-anr dawq ngaeqcawq naeqlaf mae. Aqduimaf yawdaef aqjox-aer yadaef-eu, aqduimaf aqjox-aer yaghae-eu, aqjox-aer yajanr-eu, aqgeu jeq mr paq nga, aqgeu jeq maqmr paq nga, Miqyaer aqduimaf-anr garma toeqmaeq naeqlaf mae. Khoeruqtaf Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir heu lafkhoer nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer daefnya jawrnya ni garma toeqmaeq naeqlaf. Aqgeu paw ya ir-eu, aqgeu jeq ya mr-eu, aqgeu jeq ya janr-eu, nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq panmaeq naeqlaf. Khoeruqtaf Miqyaer nae aqduimaf-anr bi cawba-eu gharduq yasiq tsawrganr bi biflaf-eu gharduq aqduimaf ya shar-eu mae. Teu taef-aer maqngeur, yawqnan yawqnavluf aqduimaf iqbax mrlaeq-eu baqdanae Miqyaer-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer aqduimaf ya shar-eu mae. Teu baqdanae Miqyaer-anr jeqhu pov-awq laer aer ngae tiqjawr-aq, Miqyaer naeq-aer aryamq ya zmq mae. Yawjeq majeq aer ngae, khaqdzerzaq hawr nae zaqmiqzaq tiqkawv lof-aer danqdzaq nar, dawq maqngaeq cawq, aryamq tiqkawv lof-aer maqzmq taf nar, ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan-a. Heulof-aer durni aqduimaf Aqda Miqyaer-or laer kur ngae tiqjawr, yawqha-euq Aqda pyeuf-eu Miqyaer naeq-aer yawqjawr yawqnavluf yawqnan yawqnavluf ngaeqcawq ngaeqcawq-aer muiq-eu cawqcawq taf-eu lafkhoer nae yadav ler-eu mae. Maeqhu paw yadav ler-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyawf nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr navbaf tif yataq-euq mae. Aqduimaf-euq nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq maqngeur, aqduimaf geufmawf-eu jeq maqngeur, aqduimaf loq-eu jeq maqngeur. Aerkhawf ni Miqyaer geufmawf-eu jeq, Miqyaer loq-eu jeq-anr aqduimaf navbaf tif yataq-euq mae. Lurkaf 3 yawhuiq 22 yawzaq 42 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq, Ngaq-euq nuinoeq taqbi pyeuflaf, nawq-euq nuinoeq bipyeuf laf laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf guiqlanq shar-eu mae. Ngaq-euq nuinoeq taqbi pyeuflaf, nawq-euq nuinoeq bipyeuf laf. Sanqpaq Yeqsur nae shar-eu lof-aer aqduimaf khawf ni heulof-aer shar kar-eu. Khofshuif lafkhoer daef davlef ngae tiqjawr, tiqnan sair tiqnan aqduimaf maeqhu paw le dav ngae tiqjawr, Miqyaer-or, ngaq-euq nuinoeq taqbi pyeuflaf, nawq-euq nuinoeq bipyeuf laf laer Aqda Miqyaer-euq guiqlanq heulof-aer shar ngae tiqjawr, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer, aqdui ha-euq nuinoeq maqngeur, aqdui ha-euq geufmawf-eu jeq maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-euq nuinoeq, Miqyaer geufmawf-eu jeq-anr aqduimaf jeqhu taq-awr maeqhu paw le dav kar-eu. Heulof-aer janr ngae tiqjawr Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr jeqhu pov-awq. Miqyaer mirkhanq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov laer ngae tiqjawr aqgeu jeq nga laer nar, Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-awr nae Miqyaer bimr mawf-eu jeq-anr mr-awq. Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-awr nae Miqyaer bimr mawf-eu jeq-anr aqduimaf mr-awq. Aqdui ha-euq shiqshaq jir ghawrmawr heu nae aqdui ha-anr taqbi uvlanr. Aqdui ha-euq shiqshaq jir ghawrmawr-aq pyurshuir-anr loq nga. Yawqha byawq gha caer gha-eu jeq-anr loq nga. Yawqha nuikhanr shirni tiqdaev ni nuikhanr tiqshir daef-awq. Hae laer aqduimaf-anr sheuqghae naeqlaf-eu mae. Heu-aq, aqdui ha-euq mawrdo, aqdui ha-euq shiqshaq jir paw nuikhanr heu-eu maeqnan caw tae-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf Miqyaer-euq aerdawq, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr aqgeu jeq laer panmaeq naeqlaf nga. Miqyaer-euq dawqkawq, Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq khoer aqduimaf-anr daefzir heu-awr bi uvlanr nae, aqyawf-euq aerdawq narhaq-awr aqyawf bimr mawf-eu jeq-anr aqduimaf mr kar-eu. Aqyawf bimr mawf-eu jeq aqgeu jeq-aq, aqyawf-euq dawq bi narhaq mawf-eu mae. Aqyawf-euq dawq maeqnan, aqyawf nae maeqtaq tsovtaq-eu dawq maeqnan aqduimaf yadaef cawq-eu mae. Heu nar smr jeq tiqjeq. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqdui ha-euq aryamq, aqdui ha-euq Miqyaer nae biftaq-euq lafsawq, aqdui ha-euq pyurshuir myawqganq heu, yawqha-euq gharduq taef-aer maqzmq ni, Miqyaer-euq mirkhanq huiqler manrler ni gharduq aqduimaf zmq kar-eu. Heulof-aer mr ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-anr naqbaf tif taq-eu jeq pyeuf-eu mae lawq. Miqyaer-anr naqbaf tif taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui ha-euq gharduq taef-aer maqngeur, Miqyaer-euq mirkhanq gharduq aqduimaf, aqduimaf-euq aryamq, aqduimaf-anr Miqyaer nae biftaq-euq lafsawq heudeuq, aqduimaf-euq pyurshuir myawqganq deuq, Miqyaer-anr bae damqnaeq-awr, Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir nyani gharduq aqduimaf bizmq kar-eu hawr nae arsaq saq-eu nga jeq tiqjeq-aq, aqdui kharjav-eu jeq dawqtawvluf heu-aq Miqyaer-euq mae laer siqnya-awq. Aqdui ha kharjav-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer-euq mrmyawq pyeuf-eu mae. Ngeur mae. Aqduimaf safghawr-eu heu maqaer, aqduimaf yufluf jawrluf-eu nymr, dmluf ghaqluf-eu, arlawq maeqtsoeq dzaqluf-eu dzar deuq dawqtawvluf Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-eu baqdanae, aqduimaf javnya-awr, jawrnya-awr, dzaqnya, dmnya, ghaqnya taefmae. Heudeuq dawqtawvluf-aq, aqsur aq jawrgar nae oe laf? Miqyaer nae oe-eu mae. Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-eu baqdanae, aqduimaf javnya-eu jeq pyeuf-eu taefmae. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 3 lafkhoer taq-euq, Aqyawf-aq de, Kali de, aqyawf-aq zaftaq-euq pyurpanq shuirpanq-anr dur-eu Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr deuq-anr pandzae-eu mawqtawf kanq pyeuf-eu mae laer aertaq mae. Kali lafkhoer yawqjeq yawqnavluf javluf-eu mae. Kali lafkhoer yawqjeq yawqnavluf javluf-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqaer, laqkhaq caer-eu jeq maqaer, nuisar of-eu jeq maqaer, aqdui ha loq-eu jeq dawqtawvluf Kali lafkhoer javnya-eu mae. Aqdui ha loq-eu jeq dawqtawvluf Kali lafkhoer jav-eu taefmae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, khof shuif 224 khof keuvlar-euq mae. Aqduimaf le-eu maeqhu paw laqkhaq tiq caer daef davlef-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof zanya ni aqjox yaqjanr la laer nar, Miqyaer mirkhanq hawr-eu aqyawf yawtsaq yawdawr jeq-anr aqduimaf jeqhu pov-awq. Khoernar, Miqyaer aqdui ha loq-eu jeq-anr Miqyaer bifnaeq laf taef-a. Taqtaeq siq, aqkar nya taf jawr hawr nae ardanq bae ma. Maqngeur nar, nuishawq nawr hawr ardanq bae ma laer noeq noeq taq ba jawr. Nymq-mr nae ardanq bae-awq. Nymq-mr nae ardanq bae kar-eu. Jarlif ardeuv arsaq saqdeuv heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer Jarlif lafkhoer taq-euq, Ngaq-anr taqhuiq-eu tsawrhaq-anr ngar taqhuiq naeq-awr, ngaq-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq-anr ngar yawzeu maqbaw laer taq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khof yawshuif heu lafkhoer Miqyaer-anr taqhuiq-awr Miqyaer-anr yawzeu baw kar-eu. Aqduimaf Miqyaer-anr taqhuiq-awr Miqyaer-anr yawzeu baw nar, Miqyaer khawfni aqduimaf-anr taqhuiq naeqlaf taef-a. Miqyaer khawfni aqduimaf-anr cawba naeqlaf taef-a, guiqlanq bifnaeq laf taef-a. Teubaqda nae 2024 khof heu lafkhoer yawqghaq yawqnavluf le maeqhu paw Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof za-eu lafkhoer, laqkhaq caer caer nuisar of of-aer, yawqha-euq daefzir lafkhoer maqaer, yawqha-euq nymrjir lafkhoer maqaer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq tiqbyan tiqlof jav-eu lafkhoer daef davlef nyani gharduq aqduimaf, arlawq, ardanq yawmuiq-aer bae kar-eu laer aer-eu garkawv uqdzan taq-awr nae, nymrshawq tiqkawv lof-aer janoeq jasawr nae ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar of laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur.